Señoras e señores, mozos e mozas, benvidos ás festas de San Amaro de Arra 2021. De seguido, vos presentamos xa a alineación da súa comisión neste presente exercicio. Adiante! Hola, chámome Jesús. Hola, chámome Esther. Hola, o meu nome é José. Hola, chámome Miriam. Hola, chámome Guillermo. Hola, me llamo Nerea. Hola, chámame Enrique. Hola, chámome Lucía. Hola, eu son Marcos. Na Comisión de Festas de Arra Queremos mostrar o noso apoio a toda esa xente Que vive da música temos que defendela. como patrimonio cultural. A cultura é segura. Este ano San Amaro só pode haber misa, non hai festa a noite, nin en París de Noia, nin os satélites. Este ano en San Amaro só temos misa, gaiteiros e foros. Ah, pois eu sei de un fichaje de Ferrol que creo que nos pode axudar con todo isto. A ver que sale de aí. Que tiene una pena que la hace llorar. Altanera preciosa y orgullosa, te permiten, la quieren ¡Ostras! ¿Sí? Hola Rubén, son Lucía, chaute da Comisión de Festas de Arra. ¡Ay, mi má! Si é verdad, si é verdad. Ostras, non esperaba para nada esta chamada, A verdade é que me pilla así un pouco de improviso. Pero ben sei, sos aí de Arra, do Concello de Sanxenxo, eses valientes que deciden facer a festa no mes de xaneiro, aunque sexa un martes, un mércoles, un jueves, sexa chovendo, ventando, granizando, sexa como sexa, contra todo pronóstico, uns verdadeiros valientes. Contame usted, ¿qué es lo que quiere? Nada, queríamos Ajá. que Ajá. fixeras aí un pregón Ajá. con motivo das festas Ya. de San Amaro de Arra, Ostras. pois que fixeras aí un Non me pregón así en medio Ajá. virtual. Que che parecería? Madre mía! Ah, que vou dar o meu primeiro pregón! Ostras, me siento así un pouco... así como descolocado, pero ao mesmo tempo que moi orgulloso porque contardes conmigo precisamente para facer isto. Pero, como todo nesta vida, teño que preguntalo, máis ou menos canto iría sendo la pastuqui, el caché, el money, canto sería aproximadamente? A ver, nós estivemos estudiando a posibilidad de pagarche... Ajá. Nada. Ah, xa. Bueno. Creo que é un precio razonable, Vale, acepto. Porque total, iso de regatear queda feo. Moi bien, pues nada, preparamos algo aí to guai, un pregón á altura, como debe ser, de San Amaro, de Arra e, sobre todo, de todos os seus veciños. Así que... ¡vamos allá! Madre mía! Que me chamaron para facer un pregón? Pero así, con esta indumentaria, non se pode facer un pregón á altura da parroquia de San Amaro de Arra. Así que... ¡vamos allá! Bueno, he de dicir que este chaquetón é o máis adecuado para ir normalmente ás festas de Arra. Pero, como estábamos xa cuberto e hai boa carpa na festa, creo que vamos a poñernos algo máis elegante. Hasta que amanezca, que vengan las mujeres bailando todas al frente. Bueno, isto xa é outra cousa, isto xa é outro conto. Boas noites, Arra! Que tal estamos? Estades preparados para lo que viene? Espero que sí. Que mellor forma que empezar unha especie de verbena virtual como a que vamos a vivir condensada neste vídeo, que precisamente cas palabras que normalmente sempre escoitamos cando chegamos a un campo dunha festa e a orquesta remata precisamente a súa intro con esas palabras dando a benvida
o respetable público que abaixo do seu escenario se encontra. Que mellor que empezar con iso, non? Benvidos a todos, veciños de Arra e tamén de fora, porque xa sabemos que as verbenas son da parroquia, pero acollen a moitísima outra xente de moitos outros lugares, e que mellor exemplo que o meu, unha persona de Ferrol que o ano pasado decideu viaxar 200 km ida e outros 200 volta para poder asistir precisamente ás vosas festas do San Amaro de Arra o pasado día 15 de xaneiro de 2020, cando aínda éramos felices e parecía que non sabíamos canto, non? Unha festa, Arra, que recordo con moito cariño porque foi a primeira dunha tempada que para min era moi especial, foi tamén unha das últimas antes do famoso estado de alarma e da declaración da pandemia, e sobre todo unha noite que recordo con moito cariño porque poden disfrutar de amigos e tamén puiden o luxo e o privilexio de coñecer a xente que coñecía quizás de vista pero non tanto, ou a xente completamente nova, non? Que iso é algo que eu penso que a todos nos dá a verbena a maior ou menor medida. E tamén teño que dicir que é unha noite moi especial pola espectacular meteoroloxía que nos acompañou aquel día de xaneiro, na que o vento e a chuvia ao final acabaron sendo, bueno, bastante protagonistas, E el fresquibiri non vou negar que tamén, aínda que, bueno, era aguantable. Volvo a repetir unha festa a que llegar do moitísimo cariño. Só vos podo dicir que disfrutades do vídeo, fíxose con todo o cariño do mundo para que poidades disfrutar dunha forma condensada e tamén diferente da vosa festa, do voso patrón, da vosa verbena. Esperemos que isto simplemente sexa un pequeno amaño, non? De cara a que o ano que ven se poida por fin recuperar as nosas tradicións, recuperar a celebración, no voso caso da vosa festa, e que sexa, bueno, celebralo lo doble ou lo triple, que tamén ben o merecemos. Pero de momento quedámonos así. Quero agradecer de corazón por contar comigo neste interesantísimo proxecto, por, nada, deixarme aportar ese humilde e pequeno grao de area a este magnífico vídeo. A toda a comisión de Arra quero agradecer de corazón. Ademais é un luxo porque me levo uns amigos, de verdade. Quero agradecer a Lucía, a Bruno, a Enrique, a Esther, a Jesús, a José, a Marcos, a Miriam e a Nerea por precisamente deixarme participar neste proxecto e facerlles un recoñecemento precisamente polo que facíamos antes, non? Porque aínda que non se poida facer nada presencial nos momentos nos que estamos vivindo, polo menos non deixar que a verbena se perda, que a festa se olvide, e facer este tipo de iniciativa para que siga estando aí no calendeleiro e non se olvide nunca ese 15 de xaneiro en Arra, ese día tan especial, esa data tan remarcada no calendario de todos os veciños da vosa parroquia. Sin máis, esperemos, volvo a repetir que o ano que ven 2022 a situación nos deixe celebrar as festas como merecemos, e por que non, xa que por pedir non sexa, que po ano que ven fajan un pregón, e me inviten a mí. Eu a min, con que me inviten a un cachiño de empanada e a un plato de callos, eu todo encantado, Bueno, e un par de vermucitos tampouco le digo yo que non. Disfrutado do que ven, vale? A continuación veredes uns fragmentos das formacións que estarían precisamente nas festas de Arra deste ano 2021: La Oca, París de Noia, Marbella e Satélites. Así que xa sabedes, apartad as cadeiras na casa, deixade un pouco de oco libre e botadelle aí un dancing solos, aunque sexa, ca vosa parella, os vosos amigos, os vosos fillos, os vosos irmáns, o curmán e tal, sempre e cando, eso sí, sexan convivintes. Xa sabedes que hai que respetar as normativas. Unha aperta grande, dito, e... Dios, como me gusta decir esto, que comeza a música. Por la esquina del viejo barrio lo vi pasar, con el tumbao que tienen los guapos al caminar, las manos siempre en los bolsillos de su habán, pa' que no sepan en cuál de ellas lleva el puñal. Usa un sombrero de ala ancha de medio lado y zapatillas por si hay problemas salir volado. Gafas oscuras pa' que no te está mirando.
y un diente de oro que cuando ríe se ve brillando. Como a 3 cuadras de aquella esquina, una mujer guapa va recorriendo la acera entera por 5ª vez. Y en un portal entra y se da un trago para olvidar que el día está flojo y no hay clientes para trabajar. Un carro pasa muy despacito por la avenida. No tiene marca, pero todos saben que es policía. Pedro Navaja, la mano siempre dentro del gabán. Mira y sonríe, el diente de oro vuelve a brillar. Mientras camina pasa la vista de esquina a esquina. No se ve un alma, está desierta toda la avenida. Cuando de pronto esa mujer sale del zaguán y Pedrito Navaja aprieta el puño dentro del gabán. Mira para un lado, mira para el otro y no ve a nadie. Y a la carrera pero sin ruido cruza la calle. Y mientras tanto en la otra acera va esa mujer refunfuñando, pues no hizo pesos con qué comer. Mientras camina del viejo abrigo saca un revólver esa mujer y va a guardarlo en su cartera pa' que no estorbe. Un 38 Smith & Wesson del especial que carga encima pa' que la libre de todo mal. Y Pedro Navaja, puñal en mano, le fue pa' encima. El diente de oro iba alumbrando toda la avenida. Piso fácil. Mientras reía, puñal un día sin compasión. Cuando de pronto sonó un disparo como un cañón. Y Pedro Navaja cayó en la acera mientras veía a la mujer de revólver en mano y de muerte herida. Ay, le decía: yo que pensaba, hoy no es mi día, estoy sana. Pero Pedro Navaja, tú estás peor, tú estás en nada. Y créame, gente, que aunque hubo ruido, nadie salió. No hubo curiosos, no hubo preguntas, nadie lloró. Solo un borracho con los 2 muertos se tropezó. Cogió el revólver, el puñal, los pesos y se marchó. Y tropezando se fue cantando desafinado. El coro que aquí les da y mira el mensaje de mi canción. Ay, la vida te da sorpresas, sorpresas te da la vida. Ay, Dios. La vida te da sorpresas, sorpresas te da la vida. Ay, Pedro Navaja, matón de esquina, quien a hierro mata, a hierro termina. La vida te da sorpresas, sorpresas te da la vida. Ay, Dios. Valiente y pescador, para anzuelo te tiraste, en vez de una sardina un tiburón enganchaste. La vida te da sorpresas, sorpresas te da la vida. Ay, Dios. Cuando acaba que esta orquesta aquí llegó, el espectáculo ya comenzó. La vida te da sorpresas, sorpresas te da la vida. Ay, Dios. Porque de todas las fiestas, las denigran son lo mejor. La vida te da sorpresas, sorpresas te da la vida. Ay, Dios. La fiesta es una mezcla de colores, de risas y alegrías y de ilusiones. La vida te da sorpresas, sorpresas te da la vida. Ay, Dios. La vida es una tómbola, tómbola. La vida es una tómbola, tómbola. Hola amigos, un saúdo moi forte para toda a xente de Arra con motivo das festas de San Mauro, San Marzal. Deberíamos de estar
actuando aí este ano, facendo festa rachada, non pode ser, pero non pasa nada. Pro ano disfrutaremos doblemente. De todas maneiras, queremos mandarlle todos os nosos ánimos á Comisión de Festas, que sí está tratando este ano de, polo menos, organizar unha serie de cousas. E, bueno, entre elas, nós queremos aportar o noso gran area da millor maneira que sabemos, que é cantando, tocando, transmitindo esa alegría e ese bo rollo que sempre nos caracteriza a la OCA. Así que mellor maneira que facelo con este eslogan: non te preocupes e sé feliz, don't worry, be happy. Arra, unha aperta moi forte, la OCA. Estamos moi ben, tanto a modiño ou a todo tren. Don't worry, be happy. Don't worry, be happy. Que aquí chegamos, la OCA Band. Traemos cancións pra disfrutar. Don't worry, be happy. Don't worry, be happy. Si te gusta a ti sorrir, non te preocupes e sé feliz. Don't worry, be happy. Don't worry, be happy. Se participas moito mellor, aprende e canta a nosa canción. Don't worry, be happy. Don't worry, be happy. Yeah. Don't worry, be happy. Don't worry, be happy. Don't worry, be happy. Don't worry, be happy. Pásalo ben, non está tan mal. Quizáis mañán non sexa igual. Don't worry, be happy. Don't worry, be happy. Que nestes intres de confusión hai que chegar ata o corazón. Don't worry, be happy. Don't worry, be happy. Don't worry, Be happy. Don't worry, be happy. don't worry. Don't worry, Be happy, Don't worry, Be happy, Hola a todos, son Blas de París de Noia y estoy aquí para apoyar
e agradecer a iniciativa dos nosos amigos da Comisión de Festas de Arra. Unha Comisión de Festas que apostou sempre pola música en directo, Comisión de Festas a que personalmente coñezo desde fai moitos anos, cos que me unha entrañable amistad, unha Comisión de Festas que aposta polas verbenas e apóyanos dicindo o mesmo que a nós que a verbena, que as festas son seguras. Gracias de corazón por esta iniciativa. Esperamos, e o meu desexo máis grande, que moi pronto podamos celebrar esa festa como acostumamos sempre, pasando un pouco de frío a veces, incluso mollándonos, pero sempre foi para nós unha festa entrañable, para nós e para todas as orquestas que pasan por aí, que sempre nos tratades de luxo. Moitas gracias, amigos, moitas gracias, compañeiros, felices festas a todos, feliz ano, e que o vindeiro 2021 nos permita, por fin, voltar á nosa vida, ao noso traballo e, sobre todo, as nosas e as vosas festas. Que me guíes si pierdo el camino y por instinto seguiré tu rastro para que sepas cuánto yo te quiero, amor. Seguirte por amor, que vaya tarde todo el corazón, pa' que me guíes si pierdo el camino, y por instinto seguiré tu razón, para obligarme a seguirte por amor, para que sepas cuánto yo te quiero, para que sepas cuánto yo te quiero.
cumbias de París de Noia en este primer pase. Aprovecharlas y disfrutarlas sobre todo. Así suena la música de París. Yo te propongo una velada romántica, medio lunática. No te va a faltar nada, porque tengo la táctica y tengo la química. Va a volverte todo loca, haciéndole en el mar de tranquilote. Yo te invito a un par de mojitos, bajo el solecito de tranquilote. Yo te invito a un par de mojitos. No te faltará de nada, de fondo Alejandro Sanz, botellas de champán, vayamos descorchando. Y si la cosa da, mata la curiosidad. Si nos hemos presente, te pongo a Romeo Santos. Yo te preguntaría, si lo mami puso la mina, si se pone fría, yo te cantaría, pa' que cuando te pierdes quiera conmigo otro día. ¡Cántalo! Yo te propongo una velada romántica, medio lunática. No te va a faltar de nada, porque tengo la táctica y tengo la química. Pa' volverte toda loca, siéndolo en el mar, de tranquilote. Yo te invito a un par de mojitos, bajo el solecito de tranquilote. Yo te invito a un par de mojitos. Y déjame decirte que no vas a olvidar lo que haremos anoche. Ya sea en la arena, en la cama o el coche, todo saldrá en detalle, no tendrá ningún reproche. Y déjame decirte que estuve planeando desde que me conociste, que yo dejándote bailarte fue tu chiste. Ya sonreíste, ya sonreíste. Yo te propongo una velada romántica, medio lunática. No te va a faltar de nada, porque tengo la táctica y tengo la química. Va a volverte todo loca, haciéndola en el mar de tranquilote. Yo te invito a un par de mojitos, bajo el solecito de tranquilote. Yo te invito a un par de mojitos. Si le ponen la canción, le da una depresión tonta. Llorando lo comienza a llamar, pero la dejo en buzón. Será porque con otra está, fingiendo que otra se puede amar. No por nada, ahora soy una chica mala. No me controla, tú no me haces nada. Yo no pierdo mi tiempo, soy mala, mala. Yo no sé qué fue que pasó. Ahora la que me ya no soy yo. Pero yo me di cuenta de ese gran error. Fuera de mi vida que ahora mando yo. Eso se acabó, ya no es lo mismo. Tienes que superar la historia mucho. Me da tanta pena dejarte entender. Mujer como yo nunca la vas a conocer. Pero si le ponen la canción, le da una depresión tonta. Llorando lo comienza a llamar, pero la dejo en buzón. Será porque con otra está, fingiendo que otra se puede amar. Pero me tienes alocado, intentando pero no consigo. Dime papi si te viene conmigo, y así te deja de mi cama, mi cama. Intentando pero no consigo. Dime baby si te viene conmigo. Dale, remándale a mi cama, mi cama. Ese primer día tú querías hacérmelo, y hace tiempo que sé que tú. Buen rollo, manos arriba todo el mundo y cantando con París de Noia, vamos. Cuando se cierra una puerta, siempre sale una ventana. Hay que tomársela con ganas, sabiendo que el que no llora no mama. A quien levante la voz, que se le seque los morros y la amarguen las dudas, si viendo se apura no pida calor. Lloveré, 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 lloveré. Cuando pase el tifón no te vayas con él, y cantando otra vez. Lloveré, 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 lloveré. Mano a mano a la luz perderemos la piel. Al que deleguen la suerte, toda esperanza del día, que se les pase el arroz como a ti y a mí se nos pasa algún día. Y no creas tú que no, que yo no me di cuenta, que ya no podrá ser, que no podrá ser aunque yo esté de vuelta. Lloveré, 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 lloveré. Cuando pase el tifón no llevará con él, y cántalo otra vez. Lloveré, lloveré.
chicos, soy Sara Vázquez, como muchos sabréis, cantante de la Orquesta Marbella. Quería mandar un saludo muy especial a mis amigos de la Comisión de Fiestas de Arras San Xenxo y deciros que pronto estaremos con vosotros celebrando vuestras fiestas y nuestras fiestas para olvidarnos de los malos momentos de este año y disfrutar de todo lo bueno que nos llega. Ya veréis cómo vamos a volver a disfrutar y volver a vivir la vida, ¿no? Que de alguna manera tenemos que volver a celebrarla y qué mejor forma que con nuestra música y nuestras fiestas. Un beso para todos y os dejo con la Orquesta Marbella. Pero mira qué aburrida está tu cara, pero mira qué aburrida está tu cara, pero no te deprimas, no te pongas mal, que a este ritmo nuevo no lo tienes que parar. Pero no te deprimas, no te pongas mal, este ritmo nuevo de seguro te va a gustar. Tienes que mover la cadera con mucho swing, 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 mover la cintura con mucho swing, todo bonito, bailando agarradito, apretadito, bien apretadito, todo juntito, bailando agarradito, el baile dentrecito, el baile dentrecito, el baile dentrecito, de seguro te va a gustar. Machado, Machado, Machado. Un pasito para adelante y un pasito para adelante y un pasito para adelante y un pasito. Machado. Que te veo.
Dame un aplauso bien grande. Impresionante. Yo vivo a 1000 por hora tomando vino en la madrugada. Si vos preferís salir a andar de shopping con tus amigas, a mí me apasiona el fútbol, la guitarrada y la birra fría. Y si no bebo, es problema mío. Si me gusta la noche, es problema mío. Si me gusta la fiesta, es problema mío. No vivo de tu dinero, yo de mi vida hago lo que quiero. Ganamos todos. Y si yo bebo, es problema mío. Si me gusta la noche, es problema mío. Si me gusta la fiesta, es problema mío. No vivo de tu dinero, yo de mi vida hago lo que quiero. Otro amor me ha dejado y ahora vuelve llorando a implorarme perdón. Ya no me importa su desconsuelo, que llore esa malvada, que sufra esa malvada, que llore esa malvada, que duele el daño que me causó, que llore esa malvada, que sufra esa malvada, que llore esa malvada, que duele el daño que me causó.
cuánto daño me has hecho con mi cariño jugo, cuánto daño me has hecho por el amor te ha dejado y ahora vuelve llorando a implorar mi perdón. Ya no me importa su desconsuelo, que llore, esa malvada, que sufra, esa malvada, que llore, esa malvada, que por el daño que me causó, que llore, esa malvada, que sufra, esa malvada, que llore, esa malvada, que por el daño que me causó. No importa su desconsuelo, que llore, esa malvada, que sufra, esa malvada, que llore, esa malvada, que por el daño que me causó, que llore, esa malvada, que sufra, esa malvada, que llore, esa malvada, que por el daño que me causó. dirigiendo este mensaje para los vecinos y la comisión de fiesta de Arra. Nos hubiese encantado estar con ustedes este año, pero no ha podido ser por motivo de esta pandemia que nos ha dejado sin nada. Pero bueno, esperamos que pronto podamos retomar nuestras actividades y volvamos a estar allí con ustedes dando mucha fiesta. Orquesta Los Satélites. Un besito. Chiquita linda, para ti todas las flores. Chiquita linda, para mí son tus amores. Chiquita linda, para ti todas las flores. Chiquita linda, para mí son tus amores. Los amigos así como tú, como yo, de toda la vida, pocas veces se ven como tú, como yo, y nunca se olvida.
ya sabes que sí, en ti y en mí hay un parecido. Aunque a veces por ir y venir por ahí no somos los mismos, los amigos así que no se ven quizá muy seguido. Cuando nos encontramos lo celebramos, vente conmigo y dice: nuestra vida es así y andar, cantar es nuestro destino. A veces llorar, a veces reír, seguir el camino. Nuestra vida es así, ganar, perder es siempre lo mismo. Al final los amigos no se olvidan de sus amigos. ¡Que viva la amistad, caray! ¡Que viva! ¿Cuántos años más? ¡Haz que chaguazo, haz que chaguazo! Tú ya sabes que sí, que en ti, en mí hay un parecido. Aunque a veces por ir y venir por ahí no somos los mismos. Los amigos así que no se ven quizá muy seguido. Cuando nos encontramos lo celebramos, vente contigo cantando. Nuestra vida es así, ganar, perder es nuestro destino. A veces llorar, a veces reír, seguir el camino. Nuestra vida es así, ganar, perder es siempre lo mismo. Al final los amigos no se olvidan de sus amigos. Al final los amigos no se olvidan. Déixeme coller aire, a mí non, vamos así que che, a ti sobreche, pero a mí me falta todo. A mí me falta todo aire. Vamos allá. Al final los amigos no se olvidan de sus amigos. Muy amable, muchísimas gracias. Eric Hidalgo, José Manuel, ahí lo tiene. Hablando mal de mí y que te burlas. Yo sé que tú ya lo notaste, que te ruego más ya que imaginación. Ahora resulta que no te confundas, yo no camino para atrás como que entrego. Yo tengo claro que no eres un pez de persona como tú. Yo no me dejo, no me creas tan importante, ya no te viento todo el día como cerraron las heridas
Cantamos, Arra, vamos, que se sienta. Comisión como molan se merece una hora. Eres tan cruel como la luz que alumbra mi vida. Madura, tan prohibida, tan diferente y parecida a la tormenta que se llevó mi vida. No, no, esa palmita flamenca. Y no lo entiendo, fue tan efímero el caminar de tu dedo en mi espalda dibujando un corazón. Te pido al cielo que sepa comprender esos ataques de celo. Ahora sí, chavales, necesitamos a todo el mundo saltando, vamos. El clima, la luna de tu vida, la mía llega el tiempo que ya se olvida. Por lo que me cuesta vivir solo hablando, mejor no te quiero ser amaparado. Cansado de ser el criterio limita que tanto me amo. Una más. El clima, la luna de tu vida, la mía llega el tiempo que ya se olvida. Por lo que me cuesta vivir solo hablando, mejor no te quiero ser amaparado. Cansado de ser el criterio limita que tanto me amo. Con tanto cariño siempre examinado. ¡Aplauso para la comisión de fiesta! ¿Qué? Bueno, pues quedó vallado, Ma. A ver si pillaron o tema do ano que ven de facer o pregón.
como molaría, buah, estar ali e dar o pregón, que che inviten aí un platillo, que bueno. E os que ganas de festa me acaban de entrar agora de repente, Dios, non sei, creo que igual fue demasiado sutil, creo que esa parte tenía que ser un pouco máis clara, pero bueno, mal será que non pille. ¡Merda, deixei isto grabando!